Ngaphandle nje kokulibazisa nangaphandle kokulibazisa imini yenu ebaluleke kangaka, sibulise kuwe mphathi nkqubo mfo kaGidani. Umsebenzi wakho ukunamkela nonke apha, ndiqala apha kuwe. Siyabulela ngoba uYehova akuphathe uzofika apha kule ndawo. Enyanisweni mfo kaGidani, lo ngumhlaba kaNkosi uFuku, asiyithandabuzi noko. Kumele ke into yoba kuthi xa abantwana besenzelwa itheko elikumila kunje sibekho ukuze sibeke isandla kule nto yenziwayo. Siqala ke kuqala sibulele wena Mcenge ukuba into enjengale yenzelwe apha. That is point number one. Asinamdla uba le nto iphinde yenzelelwane. Ubukhosi balapha bufaka isitampu, bantwana bam. Le nto siyibona apha ukusuka kwenedolophini ukuza apha nonwabe ebusweni iyasixelela into yokuba kulo nyaka ka-2023 silindele u-110%. Yinto ke le eyingunguzulu, into engafane yenzeke, into efana nesikhwebu sombona osixhole emasimini sisihle, ugoduke naso ufike usiqhuba ukuze ibe imbewu kwiminyaka elandelayo. Sirhalela ke lo mlumiso wenu njengoba nilapha nje, sibona ii-graduates, sibona oogqirha, sibona amanesi, sibona ootitshala. Asekwaba abazali benu ningangabaphoxi nina bazali abancame zonke izinto narhatyelisa apha namhlanje. Zikhala, zikhala, Mrs Machaya, nincame yonke into mfundisi, nalapha ne-SGB yalapha siyanibulela. Kakade le nto ikukhokela ayixhomekekanga kuloo kaptshini, ixhomekeke kwaba bantu basecaleni kwakhe. Nina zinqununu, yimani nibe kanye njengale nto kuthiwa yintemteke macetyana. Xa kanye umthi usithi tyatyatyatyatya uza kuwa, nime ehlabwa lo mfo wakwabuthini ukuze esi sikolo saseNyanga sintinge sibheke emagqabini. Kakade nje nitsho nithi hit your wagon to the stars, beniza kunqandwa ntoni ke into yokuba nibe ngoononqana bejojo, nintinge nicele oononqana bejojo ukubheka phambili ukuze amakhaya wenu ngengomso apho bekungekho nto kuphume isityalo esifanelekileyo. Imfundo le ayonto yakudlalela, imfundo le yinto yakusoloko ikukho. Ngoba silapha nje asincamanga izinto nje, sizokuxhasa nina ukuze nazi into yokuba njengoba nilapha nje yimini le engasokuzibaluleke kubomi benu, ngoba iyawusoloko ikhona kwiintliziyo zethu. Zenazi ke into yokuba ninconyile, nabonana ngabantu basemzini ngelingeni ukamata phezulu unigadile, kuyawungena nani ke sele ningena kuviwo lokuphela konyaka. Asebaba ke ukuthetha kwam kungafana nokuthetha kukaThixo, ukuze kube khosi, kube camagu, kube hele njengenkwili iphumelane. Makube khosi ke, kube hele, camagu.